Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour. Ar srid akini, netta deg Tizi Wezzu, tamdint n Tizi Wezzu. Ass-akini ad ken-awiɣ ɣer yiwen ubrid ur yettwassen ara, ur yettwassen ara, ur yettwaxdem ara akken ilaq diɣenni. D ayen i t-yeǧǧan imahat, donc, ur yettwassen ara. Ad ken-awiɣ deg ubrid igezmen gar Buɛziz alamma d annar umenzu n Nuvember. Ad zegreɣ akkagi, ur d yella wid i d-nettemlil. Donc on essaye de ten-id-nesfilm ara yid-neɣ. Voilà. Donc, ata yella ubrid dakini, dakini Buɛziz. Quartier Buɛziz i s-qqaren. Donc, ad nruḥ akkagi, ad negzem abrid yettawin arma d annar umenzu n Nuvember, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Wala kul moment yekcem-d yiwen. J'espère ad d-rnun wiyiḍ. Ula d yiwen-nni atan iruḥ. Ttruḥun, ttuɣalen. Donc, aql-aɣ nruḥ ar ubrid akini d lɛali ad tissinem, ça va nous prendre un peu de temps. Qqimet-d yid-neɣ ad d-twalim abrid igezzmen akka, quartier Buɛziz. D wakini i d quartier n Buɛziz. Célèbre par le rond-point akini, neɣ amek i s-qqaren, croisement akini iberdan. Dagi c'est un kiosque. Voilà. Tagi d tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. Donc, ad nawi abrid akini yettawin ara ɣ-yessufɣen arma d annar umenzu n Nuvember. Ma tebɣam ad d-nefk ṣṣawab. Bon, tura nekkini weḥd-i, abrid akini ur yettwassen, Ḥuǧa Xaled sakini. Tettwassen l'école akini. Donc, ad nruḥ akka, ma ad nruḥ akini. Ma ad nruḥ akini. Ad tkemmlem ar zdat. Il y a une nouvelle cité i d-yettwakṛin dihina. Ad tt-id-nwalit. Ad ẓer kan amek i gellen waman dakini. Ansa ttɛeddayen wid izedɣen akk ar zdat akini. Donc, tura ad wen-id-nesken amkan, ad t-id-twalim. Voilà. Wsex deg uberdan. Voilà. Mazal lewsex ar zdat ad ndikubri kter n waya. Ma tenwam wagi d lewsex, il y a pire que ça. Donc, ad nwali dakken un beau paysage ɛla kulli ḥal. Voilà. Ad nruḥ ar daki, ad wen-nesken ad twalim la ville, la nouvelle ville surtout, tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. D acu ttruḥun daki ttṣahiren wid itessen akka lbira d winna. Ad tesqammact dakini. Llan wid yettɣiman dakini. Pour admirer le paysage akini, la nouvelle ville. Akka tettwalim. Myriam, bonjour. Kecmeḍ-d yid-neɣ, vous êtes neuf à être yid-neɣ. Voilà la nouvelle ville. Voilà. Voilà le quartier Bouaziz, ayen akk. Ata ar tama-yakini. Voilà. Voilà, c'est une nouvelle bâtisse i d-yettalin. Bennun Leqbayel-nneɣ dakini, hein. Il y a beaucoup d'investissement, hein, en matière d'habitat. Mačči d kra, ha. Dakini. Donc, ad nuɣal. Ddiwet kan yid-i. Il est long un petit peu. Mais j'espère que ur tettruḥ ara la connexion. J'espère ur tettruḥ ara la connexion. Voilà. Ça va prendre, ça va faire plaisir pour Louis. Louis, Louis. Ça va te plaire. Lehna, lehna, nɛeddi lmut, wallah. Daki ur sexdiɣ ara. Voilà. Daki. Normalement. Truḥ la connexion, ma teqqel-d. Abrid-agi yebda-t-id Buɛziz, ad yeffeɣ ar tama n stade 1er novembre. Ad wen-id-sekneɣ ar zdat, yella quelque chose de, ara twalim. Wala Ḥakim Lunis yekcem-d yid-neɣ. Bonjour Ḥakim. Voilà. Ad wen-yessufuɣ i Buɛziz arma d annar umenzu n novembre, jusqu'au stade du 1er novembre, yegzem ubrid-agi-nni. D acu, il est mal réalisé. Wid yebnan dagi sḥerṣen taswiɛt diɣenni. Les bâtiments, les urbanistes-nneɣ, vraiment, ils sont avares de l'espace public. Ils sont avares de terrain. Ad hedreɣ ciṭuḥ s leɛqel, parce que mulac ad d-ssukiɣ. Nekkni c'est la grasse matinée dagi. 6 heures, 6 heures et demie, mazal tura ixeddmen. Idis. Tura ttneqlaben ad beddlen idis i yiḍes nniḍen. Donc, ma heddreɣ ad tɛeggeḍ akka dagi, ad d-slen. Là, ça peut les déranger. Je dis, moi, je veux pas déranger. Je vais être utile. D'accord. Akka ṣṣbeḥ, c'est bien de utile. D'accord. Akka ṣṣbeḥ, c'est bien de filmer. Les gens, ils sont pas dehors, donc ça me permet de vous présenter la ville de façon, voilà, de façon ordonnée. Waqila sɛan un comité de cité dagi, d acu xedmen akka dagi. Anwa kan yebɛid d acu-tt l'annonce-ina. C'est une annonce, visiblement. C'est une annonce de travaux d'électricité bâtiment. Maɛlic, ad sen-nexdem la publicité i wakini. Voilà. Ma tuḥwaǧem, ma tuḥwaǧem, tout travaux d'électricité bâtiment, atan numéro. Voilà, attan tayeḍ l'annonce akini. Si ça peut vous être utile, dagi tamdint n Tizi Wezzu, vous l'avez. Voilà. Il suffit d'appeler le téléphone, ils vont vous aider. Ils vont se déplacer certainement pour voir. Atan ubrid, donc, yiwen-nni yessufuɣ alamma d annar umenzu n novembre. Abababa, yessexleɛ-iyi-d. Ur bniɣ ara fell-as. Argaz yeqqim daxel ufurgu. Leḥḥu, leḥḥu, yeqqim daxel ufurgu, wwḍeɣ-d s amutur, amutur, yessexleɛ-iyi. Enfin, il m'a surpris, mačči d asexleɛ, il m'a pas fait peur. Il m'a, hein? Il a actionné le démarreur. Xelɛeɣ cwiya. Voilà. Ha-tt-a Tizi Wezzu. Akka tettwalim deg-kini. Lebni aṭas i bennun, aṭas i bennun i lǧiha-yakini. Akka tettwalim, voilà, abrid-agi yettawi arma d Buɛziz. Bon, il est négligé un petit peu. Donc, c'est pour ça ur yettwassen ara mliḥ. D acu wi t-yessnen, ttɛeddayen sagi. D acu, il y a une portion n ubrid-agi i temsex. Aṭas ttḍeggiren ayennat, lewsex deg umkan. Voilà. Lewsex, tettwalim lewsex. Partout lewsex. Partout temsex. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, pratiquement. Nous sommes dans la ville. Ar daki d la ville, ar deffir-inu d la ville. Voilà. C'est un chemin yettawin kra n lɛebad. Voilà. Il fut un temps, amkan-agi c'est une décharge, teqqel c'est une décharge. Ttḍeggiren deg-s, ayennat. Mais tura, atan, apparemment, ssazedgen cwiya. Donc, c'est bon. C'est bon, mais ad nwali pire ar zdat. Ddut-d kan. Ad nwali pire ar zdat. Voilà. Amkan-agi daɣen yella-d fell-as umǧadal ɣef wakal yellan dagini. La commune truḥ texdem des lotissements. Xedmen lotissement dagi deg wakal. Mcarɛen d bab n wakal. Mazal waqila tamsalt ur tefra ara. Voilà. Ad tura décharge i d-yekkren i ukessar-akini. C'est un autre chemin i ukessar. Yessufuɣ lbaṭima i d-nwala dihin. C'est une décharge. Vraiment, c'est une décharge. Il faut beaucoup de moyens matériels et donc financiers bac ad kksen lewsex-in xas. Tura d-nwali dihin. C'est une décharge dans la ville. Yellan dagini. Ttḍeggiren lewsex. Alors, tura qrib ad naweḍ ar stade 1er novembre. Ad naweḍ ar rond-point-nni n dinna. Donc, mazal ur d-kkren ara lɣaci. Wid i d-ttekkren lɣaci, à 9h, à 7h15, 7h30, ad bdun ad tteffɣen, ad ttalin ar winat. Donc, bac kan ad d-twalim abrid-akini, amek yettwaxdem, comment il est délaissé, diɣenni. Il y a pas les travaux nécessaires. Ulac-iten. Donc, walit tura dagini, la décharge i d-yekkren dagini. C'est une vraie décharge. Walit, walit akk dagini. Ah. C'est une décharge. Ttḍeggiren akk ar dagi, ttḍeggiren-d lqecc-nsen ar dagi. Voilà, wihin d abrid nniḍen, wagi d abrid ansa d-nekka. Voilà. Ha, teṭṭfeḍ-d arma d dagini, ha, c'est une décharge. Pratiquement une décharge non contrôlée. Une décharge sauvage i d-yekkren dagini, mbeɛd d-yaweḍ wass, ils seront obligés ad kksen akk leḥwayeǧ-akini, lewsex-akini. Et ça va être difficile. Et ça sera un coût. C'est les habitants ara ixellṣen sur lewsex-akini i ttḍeggiren dagini. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Voilà qu'est-ce qui se passe. Voilà. Voilà, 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 voilà. Ah, kemmel akka, ma d dihin, ma d tamayin. Ar tamayin akk, c'est la même chose. C'est pas la peine ad nɛeddi fell-as akk. Ḍegger kan, uqem dagini, voilà, win iweɛɛan. Dagini, pratiquement, c'est une piste, alors que c'est une route, normalement, ad tt-xedmen, ad tt-qeɛden. Voilà. Hata. Ata tura amek yella, mbeɛd ad nuɣal en arrière cwiya. Ha. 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 Walit tura. Walit le, hop, hop, hop. Aïe, aïe, aïe. Ah, mais dayen. Voilà. Xeẓret. Xeẓret. Donc, d abrid yuqmen, yemsex aṭas. Yemsex aṭas, ttḍeggiren dagini. Ttḍeggiren dagini. Lewsex mačči d. Ha. Ha. Win d-iɛeddan ad iḍegger dagini. Voilà. Wi iɛeddan ad iḍegger dagi. Donc, wagi d abrid yessufuɣ ar tama-agi. La cité-agi pratiquement est abandonnée. Tzemreḍ ad tɛeddiḍ même pas f uḍar. Heureusement, llan quelques trottoirs. Voilà. Ad nɛeddi seg-ini. Voilà, azul fell-awen, bonjour. Walaɣ tkecmem-d yid-neɣ, bac ad nwali. Donc, bdan ttekkaren dagi imezdaɣ. Mačči d acu ur qwin ara. Mazal ur d-ukin ara mliḥ. Oui, la grasse matinée ɣur-neɣ, c'est un sport national. La grasse matinée est un sport. Voilà. Allez, neǧǧ ad avancer cwiya ar zdat pour ne pas. Donc, ad tettwalim, lḥedd une bonne trotte. Une bonne trotte, nelḥa. Yetteddu-d un véhicule, donc j'essaie de cacher un petit peu le, hein. Voilà le jeu. Voilà. Tura qrib ad neffeɣ ɣer la jonction entre Bouaziz et le rond-point du stade du 1er novembre. Le rond-point du stade du 1er novembre, neɣ le stade du 1er novembre. Voilà. Neffeɣ ar dinna. Donc, voilà, qrib neffeɣ ar dinna, yuli-d wass, yuli wass, yuli wass. Bonjour fell-awen. Voilà comment vous êtes 16 avec nous. Azul a Naṣer, azul Abeḥri Tili, azul a Ḥemza, azul a Nwawiḍ, azul fell-awen. C'est un plaisir pour moi que de vous présenter quelques endroits de la ville, surtout le matin. Pourquoi le matin ? Le matin, je ne risque pas de froisser, je ne risque pas de froisser les gens, parce que je ne les rencontre pas. Tout le monde fait la grasse matinée. Et donc, ça me permet de filmer tranquillement, sans gêner quelqu'un. Donc, lorsque je vous présente les lieux. Voilà, neffeɣ tura le quartier Les Genêts. Neffeɣ dans le quartier Les Genêts. Akked unat, twalam tura dagini. Ad s-tiniḍ c'est un bidonville. Voilà, c'est un vrai bidonville. C'est un bidonville et pourtant ce n'est pas un bidonville. D acu-t, d acu-t. Donc, c'est un bidonville, mačči d bidonville, d acu-t, d acu-t, d acu-t, wagi, c'est un marché, c'est un marché de vente en produits multiples, les jeunes, dagini, créent des commerces à l'intérieur, akini. Voilà, c'est une plaie dans la ville, tura wikini bac ad sen-txedmeḍ akk les commerces, ça va être difficile. Ilaq ad sen-id-ssaliɣ de vrais commerces, il faut un vrai projet. Donc, une petite, voilà, teɣleq tewwurt, voilà. Hadi, d tagi d la cité Les Genêts, Les Genêts, atta, akka tettwalim. Ma d dakini, neffeɣ-d tura ar unnar umenzu n novembre. Annar umenzu n novembre, anda gar-aneɣ. Donc, kra n wussan, le 14, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Horoya de Conakry. Dakini, ɛla ḥsab ṣṣebḥit akini, ad yili les tickets ad yebdu azekka. Azekka ara bdun ad znuzun les tickets dakini. Donc, voilà. Ha-tt-a, nessaweḍ la fin de notre mission, mais mazal, mazal ad awen-d-fkeɣ la revue de presse. Umbeɛd ad nruḥ ad nekcem, ad nreyyeḥ ciṭuḥ nekkni, dakini. Donc voilà. Ruḥeɣ tama-inu, ad wen-id-xedmeɣ la revue de presse pour deux journaux, ass-akini, Lwaṭan akked Compétition, anda ad wen-id-xedmeɣ la revue de presse deg umkan-ina. D acu i d-yellan, d acu i d-yeffɣen, l'essentiel, les journaux, ass-akini. Donc ad nɛeddi ar dihin. Ma yella umkan akka tranquille, anda on ne dérange personne. Voilà, il y a un endroit normalement dakini. Voilà, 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 voilà. Voilà, voilà, voilà. Et voilà, akken yeqqar Franck Dumas. Donc voilà les journaux i d-wwiɣ. Aywa. Tesɛam Compétition akked Lwaṭan. Voilà. Ad nebdu s Compétition. Qu'est-ce qu'il dit Compétition ? Compétition, ad nehder kan ɣef wayen d-yenna ɛla ǧal la JSK, hein, tura, mbeɛd l'équipe nationale, ad nuɣal ɣur-s. D acu i k-yenna, changement de plan de vol, choix d'Alger, les confidences, les Guinéens déclenchent la guerre psychologique, ɛla ḥsab akka i d-yenna Compétition. Velud à ses joueurs, défendre et attaquer en bloc. La vente des billets débutera demain. 18 200 billets imprimés. Le prix fixé à 500 dinars, cinq tickets par personne. Voilà, wagi d ayen yeɛnan donc la JSK. Belmadi veut un 5 juillet prêt pour le 14 octobre, anda ad telɛeb, donc, ad telɛeb l'Algérie. Voilà, l'Algérie et Ghana, les CAN U23, ils sont éliminés par le Ghana. Donc ad nwali acu i d-nnan ɣef la JSK. Dakini, tout sur la vente des billets, donc aɣus de Compétition, ad twalim d acu i d-nnan akkit ɣef les billets, cinq tickets par personne. Voilà. Kana, les supporters doivent soutenir jusqu'au coup de sifflet final. Kana d yiwen umḍebber n la JSK, Mass Rachid Kana. Donc voilà. Ma d dakini, heddren ɣef la guerre psychologique, voilà, n'est pas d'absent honnête, voilà. Velud axe le travail devant les buts. Voilà, sur le travail devant les buts. Voilà. Velud, akken tettwalim dakini. Et puis le match retour se jouera sur le même terrain sur lequel a joué le PAC. Voilà. Le coach à ses joueurs défendre et attaquer en bloc. Voilà. Et puis les articles qui sont consacrés donc pour la JSK. Voilà. Ad nuɣal tura ɣer Lwaṭan. Lwaṭan, il parle du Hirak. Le Hirak, un devoir national. Mobilisation des étudiants, 29e mardi de mobilisation des étudiants, akken tettwalim dakini, i d-yexdem Lwaṭan, voilà. Hirak, la coordination des enseignants universitaires voit le jour. Kamal Oumna, très peu d'étudiants pensent à créer une entreprise. Dakini, yenna-k l'homme de main à l'ambition démesurée, député Tliba Badine, voilà. Maître Debbouz, une agression et des interrogations. Loi électorale et instance d'organisation des élections, l'APN expédie l'examen des projets. Voilà, donc ad nwali kan dakini d acu la caricature i d-yexdem Le Hic, Hicham. Hicham, caricaturiste de Lwaṭan, isemma-yas Le Hic. Akka, yenna-yak vers la levée de l'immunité pour Tliba. Bon, c'est une allusion au gabarit de monsieur Tliba. Voilà, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, walaɣ Naṣer Ḥemmudi, walaɣ anwa akk i d-yekkan dakini, Voilà, axir fell-awen, Ṭami, Beḥri Tili, Myriam, anwa akk i d-yellan dakini. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-neɣ, ma d-twalam. Voilà, vous vous interrogez على كل حال, je peux pas vous répondre dakini, puis je ne fais que ramener des images et vous montrer un peu l'aspect de notre ville dakini, voilà, donc, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, tura nekni ad ɛeddiɣ, ad awiɣ abrid akini, ar dihina. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nelḥu ciṭuḥ ar tamayin, ad nawi abrid ar tamayin. Ma ffeɣ ar zdat, tant que le direct il peut, il ne gêne personne, je peux continuer, ma d lǧiha, ma d lǧiha, amek i s-qqaren, ma d lǧiha n l'hôpital. Umbeɛd on arrêtera notre direct. Voilà, wen-iniɣ tanemmirt yid-wen, tanemmirt-nwen imi d-tekkam. Naweḍ kan ar l'arrêt akini, ad neḥbes dakini. Donc, voilà le propos, le direct de Tizi Ouzou. Akka tettwalim dakini, c'est le direct du matin. Chaque jour, ad nseyyi ad wen-id-nawi amkan akkagi, anda ara wen-nehder sur quelque chose akka i yeɛnan, i ɣ-yeɛnan, i ken-yeɛnan. Voilà. Ad wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n le direct akini. Ad d-nemmet di leqdicat nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Donc, ad wen-iniɣ ar tufat. Au plaisir de vous revoir. Voilà.